Ri ālōñ kōsarsaar. Armej in Kōttōpān, kwaḷọk aṃ nebar e iṃaan. Bwe ear kūr eō jān maro ñan meram eo an eṃṃantata. O bwe Jisōs, come on. Kwō kajoor Anij eo jidik im ej ṃane kajoor. Im ej adanso, im ej kajoor. O Anij, kwō kajoor im kōsarsaar. Aolep ri Israel rej wūdiddid kōn eta an Jisōs ekajoor. Come on, aolep ri Israel. Bwe aolep ri Israel rej wūdiddid. O kōn eta an Jisōs ekajoor. Hallelujah. Hallelujah. Ewōr jete ej kōṇaan nōbar Anij ilo jọteen in rainin? Come on, Jesus. Ikōṇaan kabbokbok peik im nōbar e. Ikōṇaan al juon allōkal ñan e. Come on. Ikōṇaan ekkāke im ep ñan e. Shout it out. Ikōṇaan laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Come on, one more time. Ikōṇaan kabbokbok peik im nōbar e. Ikōṇaan al juon allōkal ñan e. Come on, church. Ikōṇaan ekkāke im ep ñan e. Ikōṇaan laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Come on, jen ba iaan eṃ kōn. O iaan eṃ kōn. Iaan eṃ kōn, Jisōs, iaan eṃ kōn. Iaan eṃ kōn. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jok, ejjeḷọk jāān ñan lukwōj eō. Come on, eñin ej jar eo ad. Come on, aolep ejjeḷọk mijak, come on. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jok, ejjeḷọk jāān ñan lukwōj eō. Come on, jen lōñ ṃaan, sing it like you mean it. Declare it, claim it. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jok, ejjeḷọk jāān ñan lukwōj eō. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, jen ba hallelujah. Sing it with me, come on. Hallelujah, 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 hallelujah. Iaan eṃ kōj. Come on, church. Iaan eṃ kōj, Jisōs, iaan eṃ kōj. Yeah, come on, I wanna clap. I wanna clap a little louder than before. Sing it out. I wanna sing a little louder than before. Come on. I wanna jump a little louder than before. Shout it out now. I wanna shout a little louder than before. Come on, church, you can do better than that. One more time. I wanna clap a little louder than before. I wanna sing a little louder than before. Oh, jump it out. I wanna jump a little higher than before. Come on, be free tonight. Shout it out. I wanna shout a little louder than before. Come on, freedom. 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 Jesus, freedom. Freedom. Singing, no more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. Hey, you believe that tonight? Come on. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. Oh, we sing that out. Come on. This is our prayer. No more shackles. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. Hey, jen lōñ ṃaan, we sing. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jok. Come on. We sing it out in our native tongue. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jok, ejjeḷọk jāān ñan lukwōj eō. Hey, one more time. Leḷọk ainikiem jen ba, ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk joke. Come on, church. O, ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk joke, ejjeḷọk chain ñan lukwōj eō. Oh, we cry hallelujah. Come on, all across this room. Hallelujah, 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 hallelujah. O, iaan im kōj, Jisōs, iaan im kōj. O, iaan im kōj, iaan im kōj. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Eṃool bwe ejjeḷọk mijak im ejjeḷọk joke. Meñe men ko an laḷ in renaaj kajjioñ lukwōrkwōr kōjro, ak kōn bōtōktōk eo an kōjro iaan im kōj. Jesus. Come on, ijo kwōj pād ie, leḷọk aolepen aṃ ñan e. Ñe itok bwe kwōn kotak peiṃ, ñe itok bwe kwōn bukwelōlō, ej ikōtaṃ im Anij. Come on, church, we press in and we press on. Jesus. Oh, Jesus. To worship I live, to worship I live, I live to worship. Come on, we lift our voice and we worship you. We worship you. I live to worship you. I live, I live to worship you. We honor you, God. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Oh, we magnify your name. We honor you. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Let's lift the voice of angelic choir. Oh, Singing to worship you, God. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. We are here to honor the Most High God. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Jesus, we honor you. Oh, to honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Come on, all across this church, we lift our voice tonight. Come on. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Hey. Whoa, whoa. Jesus. Whoa, whoa. Ñan ebar eok Irooj. Hey, ñan ebar eok ña ij mour. Ñan ebar eok ña ij mour, ña ij mour bwe en ebar eok. Jesus. Ñan ebar eok ña ij mour. Ñan ebar eok ña ij mour, ña ij mour bwe en ebar eok. Ejjero ad itok bwe kōjro en kautiej, jen ba ijin kate. Ñan kautiej eok ña ij mour. Ñan kautiej eok, mour, mour bwe en kautiej eok. O, kōmij kautiej Jisōs. En kautiej ña ej mour. En kautiej eok ej mour, ej mour bwe en kautiej eok. Oh, come on. Oh, oh, oh. Jesus. Oh, oh. Sing it out. Oh, oh. Oh, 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 we lift our voice. Oh, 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 oh. Come on, we sing that one more time. Come on. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Come on, bar juon ippān doon, lelōñḷọk ainiaṃ. Oh, oh. Oh, oh. Holy, bar with angel, uñi ṃaan aṃro. Holy, big throne ko aer ṃaanḷọk ṃaan Anij ṃaan. Holy, bar mej im angel, uñi ṃaan aṃro. Holy, big throne ko aer ṃaanḷọk ṃaan Anij ṃaan. Holy, bar mej. Holy, bar mej im angel, uñi ṃaan aṃro. Jesus, holy, big throne ko aer ṃaanḷọk ṃaan Anij ṃaan. Kwe eo kutiej im ḷap. Kwe eo kutiej im ḷap. Bwe jen kwe aolep men, im ilo kwe aolep men ejjeḷọk im aiboojoj. Jen ba kwe eo, kwe eo kutiej im ḷap. Kwe eo kutiej im ḷap. Bwe jen kwe aolep men, im ilo kwe aolep men ejjeḷọk im aiboojoj. Hallelujah. Come on, jen lōñ an ṃaan ippān doon. Kwe eo kutiej im ḷap. Jesus. Kwe eo kutiej im ḷap. Jesus. Bwe jen kwe aolep men, ilo kwe aolep men ejjeḷọk im aiboojoj. Kwe eo, kwe eo kutiej im ḷap. Come on, leḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Itok kōn peran ṃaan mejān Anij ilo jọteen in. Jen lōñ an ṃaan. Come on. Bwe jen kwe aolep men, im ilo kwe aolep men ejjeḷọk im aiboojoj. Kwe eo, kwe eo kutiej im ḷap. Jesus, kwe eo kutiej im ḷap. We sing, you are worthy. You are worthy of it all. Oh, you are worthy of it all. Hey, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Oh, you are worthy of it all. Hey, you are worthy of it all. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy, God. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Jesus, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Raan im boñ, boñ im raan, kaiboojoj eō. Raan im boñ, boñ im raan, kaiboojoj eō. Raan im boñ, boñ im raan, jen kaiboojoj eō. Raan im boñ, boñ im raan, jen kaiboojoj eō. O raan im boñ, boñ im raan, jen kaiboojoj eō. Raan im boñ, boñ im raan e, kwe eo kautiej im ḷap. Kwe eo kautiej im ḷap. Bwe jen kwe aolep men, im ilo kwe aolep men, ej tōllọk im aiboojoj. Hallelujah. Come on, kōnono ñan ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kwaḷọk aṃ iọkwe Jisōs ilo jọteen in. O Jisōs, koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool Jisōs, koṃṃool. Aiboojoj eo aṃ Irooj. O, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Come on, jino aṃ kwaḷọk ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. O, Jisōs. Come on, jen jab ṃōkaj, joḷọk jidik iien ilo am itok im encounter ippān ilo jọteen in. O, hallelujah. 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 Ijo kwōj pād ie. Come on. Jen lōñ ñan ṃaan. O, Jisōs ej pād ijin. Come on. Aiboojoj eo aṃ Irooj. O, come on, cry out, cry out, cry out. O, Jesus, Jesus. O, come on, jab bōjrak. O, hallelujah. O, aiboojoj ñan kwe Irooj. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Nōbar etaṃ Irooj, nōbar etaṃ Irooj. Kab eo Irooj, ij kotak ñan eok. eo kab eo Irooj. Come on, lelōñḷọk ain ñe eṃ nōbar e. Ij kotak ñan eok. Aō ej maro itok im kobrak. Ej āinwōt juon men eo kōjro ej kwōle kake ilo am itok iṃaan mejān ilo jọteen in. Ṃae iien ij obrak im jepḷaak. O kab eo ej obrak kōn Jetōb eo aō. Bar juon ippān doon, ṃae iien. O ṃae iien ij obrak im jepḷaak. Eñin ej kōṇaan eo ad. O kab eo ej obrak kōn Jetōb eo aō. Eṃṃan im kōrā ippān doon, ṃae iien. O ṃae iien ij obrak im jepḷaak. Kab eo aō Irooj. O kab eo aō ej obrak kōn Jetōb eo aō. O bwe ṃae iien. Eñe kwaar kobatok ilo jọteen in. Ij obrak im jepḷaak. Itok jān jea eo kwōj pād ie, kwōj aikuj kemour an Anij. Come on, wōnṃaantak. Jisōs ej pād ijin ñan an uñūr eok. Wōnṃaantak, come on. Kōn Jetōb eo aō. O bwe ṃae iien ij obrak im jepḷaak. O kab eo aō ej obrak kōn Jetōb eo aō. Ṃae iien, ṃae iien ij obrak im jepḷaak. O kab eo aō ej obrak kōn Jetōb eo aō. O ṃae iien, ṃae iien ij obrak im jepḷaak. O kab eo aō ej obrak kōn Jetōb eo aō. Bwe ṃae iien ij obrak im jepḷaak. O kab eo aō ej obrak. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kōn Jetōb eo aō. O bwe ṃae iien ij obrak im jepḷaak. Irooj, ña ij lewōj aolep rein rej nañinmej. O kab eo aō. Bōktok kōmour eo aṃ ioer. Uñūr er. Kōn Jetōb eo aṃ. Rein rej tune in ilo jọteen in im rein rej jutak ijin Irooj Anij. Aolep metak ko ilo ānbwin Irooj Anij kōn ri-pitpit ko 39. Rainin kōmmaroñ in jutak ijin im bōk kōmour ilo etan Jisōs. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo jọteen in. Koṃṃool kōnke ededeḷọk aṃ kōmour kōm ilo jọteen in. Kōmij jar im kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ro iturūṃ Im jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Jar kōn armej rein ilo tu anmiiñ. Ñe kwōj jab maroñ jibwe pein, ekwe kajjitōk kwōj peim ñan e, im kajjitōk ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Minister Tokona itok im lead kōj jar kōn aolep aikuj kein ad ilo jota in. Koṃṃool Anij, kōmij kautiej eok bar juon alen ilo jota in rainin. Irooj, ña ij jar im ña ij lewōj armej in ilo tu anmiiñ, armej in ilo tu anmooṇ. Anij, kwōj lo men in aikuj kein ilo būrueir kajjojo. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij bwe kwōḷap jān ṃōjṇọ ko am, kwōḷap jān aikuj ko am. Ilo jota in rainin kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij im kōrā im uñūr aolep aikuj ko kajjojo ro rej nañinmej Anij. Kemour er Anij, ro rej aikuj ilo financial Anij, bwe kwōnaaj kake ilo finance Anij. O Irooj, eḷaññe elōñ ej aikuj eok eḷapḷọk, lutōk Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ioon Anij. Kake ñan kōm Anij ilo jota in rainin, kōmij jar ilo etan Jisōs. Amen. Jouj jen jar kōn rūkaki ro jined im jemed. Ewōr jete ej iọkwe rūkaki ro aer? Come on, ewōr jete ej iọkwe rūkaki ro aer? Jen jar kōn Doctor Morocco, Pastor Colin, include rūkaki rein jined im jemed. Amen. Kwōpojak kein jar ijo kwōj pād ie. Come on, jouj jen rally ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kotak rūkaki rein aṃ, Irooj Anij, ilo aer travel jān jikin ñan jikin, Irooj Anij. Ña ij lewōj Doctor Morocco im Pastor Colin, Irooj Anij, ilo aerro itoitak jān jikin ñan jikin. Ña ij jar kōn kajoor, Irooj Anij. Ña ij jar kōn kajoor ilo ānbwinnierro. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin, Irooj Anij. Lewōj rūkaki eo jinaṃ im jemaṃ, Pastor Tajen im Pastor Pete, Irooj Anij. Irooj, kōmij jar kōn kajoor ilo ānbwinnierro. Refresh eo aṃ bwe en itok ioerro. O Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo wiik in, ilo weekend in, Irooj Anij. Kōjerbal er, Irooj Anij, ñan kōṇaan eo aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo jota in, ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jota in. Hallelujah. Ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikien, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikien, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikien. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Hallelujah. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jota in? Ewōr jete ej iọkwe Jisōs? Amen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan eok, koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ej juon men in ṃōṇōṇō ilo ad wōj kobatok ippān doon, āinwōt juon ānbwin, im leḷọk utiej im aiboojoj ñan Anij. Amen. Ekwe jej itok bwe jen karuwainene aolep guest rein ad im raar kobatok. Ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo KC, ilo aolepen ijo kwōj al wōj jāne, jān aolepen state ko kwōj pād ie, im ro raar kobatok barāinwōt ilo jota in. Ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo ej make wōt eṃṃantata. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk peiṃ. Hallelujah. Ij tōmak ejja kōjeañ wōt in, ro ilo online, ñe ej kab kein kajuon, ekwe, likūt ilo comment eo aṃ. Im ba ña in juon ej kab kein kajuon inaaj kobatok im pād ilo service kein ilo KC. Amen. Kwō pojak kein karuwainene kajjojo ro raar kobatok ilo jota in? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, Doctor James Marocco im Pastor Colin, kobatok rikaki rein jined im jemed, Pastor Tajen im Pastor Pete, im aolep rikaki rein jān Northwest im include ro jet, kōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep baaṃle. Ijellọkin am naaj kar continue kōṃṃane ta eo kwōj kōṃṃane, kwaar kōjenolọk jota in bwe kwōn itok im leḷọk joṃōkaj in utiej eo aṃ ñan Anij. Amen. Im eḷap an juon men in ṃōṇōṇō. Ekwe, jenaaj lale kōjjeḷā kein ta kein rej kōṃṃan ilo King Chapel ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Early morning prayer jān raan in Monday ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. King's Kids ekōṇaan invite eok ñan Valentine's Day ilo February 14 raan. Pastor Jacob Barrientos enaaj kwaḷọk ñan kōjwōj ilo February 16 raan. Ilo February 4 raan kōjwōj naaj celebrate birthday in an Pastor Dotini Makita. Membership class ej kōṃṃan ilo Jādede in ilo 8 awa jibboñ. Ilo February 26 raan enaaj wōr juon annual meeting ñan aolep members. Jab meḷọkḷọk in follow-i social media ko an King Springdale ak bōjrak wōj ñan Next Step Table ñan meḷeḷe ko reḷap. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko im jemaroñ in tōpar ilo jota in. Ñe bar wōr kōjjeḷā ko jilikjab jāne, kwōnaaj kepaaktok wōt rikaki eo aṃ, kajjitōk ta ko rej bar kōṃṃan ijellọkin kōjjeḷā kein. Amen. Hallelujah. Ekwe, jota in rikaki ro ad rej pād ijin im jekōṇaan leḷọk jidik iien aer kakkije ilo aer kar travel juon allōñ in aerro jako. Amen. Im ña tōmak kwōj jar wōt kōn rikaki ro aṃ. Amen. Im ej juon men in ṃōṇōṇō. Ekwe, jej itok bwe jen leḷọk ilo jota in. Ejjeḷọk ri-jeraaṃṃan lowaan ṃwiin. Ikōṇaan bwe kwōn reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ im kallimjeke im ba, wow, kwōj baj jeraaṃṃan. Amen. Kwōj juon ri-jeraaṃṃan. Kwōjeḷā, aolep iien jej bōk mentality in kōn ke jaar roñ jān ke jaar diddik ñan kiiō, jej bōk wōt mentality in. Kōj ri-Ṃajeḷ, kōj ri-jerata. Ña ij itok ñan Jaito bwe Jaito ejjab respond. Amen. Kōjro ej ri-jeraaṃṃan. Im ña ikōṇaan bwe kwōn kabōjrak aṃ kōḷmānḷọkjeṇ rot in kōn ke kwe, kwōj juon ri-jeraaṃṃan. Im iar bōktok eoon in bwe kōjro en kakeememej doon ilo jota in jān Jabōn Kōnnaan 10 jebta. Ña ij riiti 23 eoon laḷwaj ñan 25, ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. 23 eoon laḷwaj ej ba, kōṇaan ko an ri-wānōk rej waḷọk ilo eṃṃan iien otemjej. Eḷaññe ro renana rej tōpar men in kōttōpar ko aer, innām Anij ej kaje er. 24 eoon. Jet armej rejjab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweiieḷọk. Aolep ren ba ak, ak rej ṃweiieḷọk. Wōnṃaanḷọk wōt. Ak bar jet rej dāpij ṃani ko aer, ak rej jerataḷọk. Ilo bar juon wāween, ñe kwōnaaj kiil peiṃ, ej symbolize ilo aṃ jab receive ta eo Anij ej pojak in kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ak ñe kwōnaaj kōpeḷḷọk peiṃ, Anij enaaj lewōj jeraaṃṃan. Ebajeet, kwōj available ñan receive ta eo kwōj leḷọk ñan Anij kōn jeraaṃṃan eo aṃ. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ba ijin, jet armej rej dāpij ṃani ko aer, Ak rej ṃweiieḷọk wōt. Jet armej rej jab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweiieḷọk wōt. Ak bar jet rej dāpij ṃani ko aer, ak rej jerataḷọk wōt. Ejjab kōṇaan eo an Anij in bwe kwe im ña kōjro en jerata. Amen. Kōṇaan eo an Anij in bwe jen jeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Eñin kōṇaan eo an Anij bwe kwe im ña kōjro en jeraaṃṃan. Amen. Ñe kwōj bōktok iien ko ṃokta, ekwe ejjab āinwōt rainin. Rainin kwōj juon ri jeraaṃṃan. Ilo iien ko ṃokta, kwōj kiki ioon jaki. Rainin kwōj kiki ioon waterbed. Ak airbed. Ak bed. Amen. Kwōj ke juon ri jeraaṃṃan? Kwōj ke juon ri jeraaṃṃan? Amen. Kwōj ettōr kōn wa ko reṃṃantata eo me kwaar jab ettōr kaki iien ko remootḷọk. Kwō kein ọk jān jabōn ñan jabōn im kappok tonaaj. Rainin kwōj ettōr kōn wa ko reṃṃan. Ebajjeet? Kwe ri jeraaṃṃan. Amen. Kōnke kwōj armej rot eṇ me ejjab dāpij ṃani ko an ak ej kōṇaan leḷọk ñan Anij. Ebajjeet ejeḷā wōn eo ej kōjeraaṃṃane. Amen. Kwe im ña kōjro ri jeraaṃṃan. Im kōṇaan eo an Anij in bwe jen jeraaṃṃan. Amen. Jej itok aolep jibboñ im jar kōn jeraaṃṃan. Ebajjeet? Kwe im ña kōjro en jeraaṃṃan. Im ejjab kōjro wōt, generation eo ej itok en bar jeraaṃṃan. Amen. Im eñin unin ad encourage eok bwe kwōn leḷọk im leḷọk eḷapḷọk. Ebajjeet? Anij en lewōj eḷapḷọk. Amen. Ewōr jete tōmak kōn jeraaṃṃan? Jọteen in jej itok bwe jen leḷọk. Ñe kwōj jañin leḷọk im kwōj tune in ilo jọteen in, kabōjrak aṃ kajjitōk in leḷọk im kōṃṃane ta eo kwōj kōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ij kajjitōk ippān aolep ajri rein bwe ren leto letak envelope ilo jọteen in. Lelōñḷọk peiṃ. Ñe ejjeḷọk aṃ, kūruj armej ṇe itūriṃ ba, letok ṃōk aō bwe in leḷọk bwe liō ippa, ḷeō ippa ejjab letok aō. Koṃ ṃōk ba ñane? Amen. Juon ṃōttan 10, im men in joortak ko jet. Wow. Kwe ri jeraaṃṃan. Ña ri jeraaṃṃan. Jọteen in jenaaj claim e jeraaṃṃan. Ro ilo online, eñin ej wāween leḷọk ilo online, text to give. Nōṃba eo ṇe ej 808-201-1122. Leḷọk. Leḷọk im lale ta in Anij ej pojak in kōṃṃane. Juon ṃōttan 10. Im men in joortak ko jet. Elōñ ke jilikjab jāne? Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj, ña ij kōttar 1000 ṇe ippaṃ bwe kwōn leḷọk ñan Irooj ilo jọteen in. Hallelujah. Elōñ peier ej kajjitōk ijo? Rainin jej pād ilo 75 location. Wow. Wōn en kar tōṇak rot in ñe kwaar jab bōk ijo kuṇaaṃ? Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Jọteen in kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ ilo aṃ kar kōjeraaṃṃan kōm ilo kajjojo raan, kajjojo wiik, kajjojo allōñ, kajjojo iiō. Kōjeraaṃṃan pā kein repojak in kōṃṃane. Armej rein ṃōttam im rej tune in, Irooj Anij, im repojak in leḷọk ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan er im kōjeraaṃṃan family kein aer. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Amen and amen. emjoor. Ij lewōj eō make ñan eok, aer ṃool men in jorrāān im eok bōk im kōṃṃan ñan ankilaan. Bōk im kōṃṃan ñan ankilaan. Ij lewōj eō make ñan eok, aer ṃool men in jorrāān im eok bōk im kōṃṃan ñan ankilaan. Jutak ijo kwōj pād ie. O bōk im kōṃṃan ñan ankilaan. Jisōs koṃṃool. Elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Exodus 3 jebta. Jenaaj riit juon eoon laḷwōj ñan 22 eoon ilo jọteen in. Exodus 3, 1 ñan 22. Bōktok pād ilo screen in ñe ejiṃwe. 3 jebta, 1 ñan 22. Eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Kōtḷọk ñan ro jet bwe rej pukot eot. Jinoin tata page. Amen. 3 jebta, 1 eoon ñan 22. Im jouj jenaaj kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Juon raan ke Moses ear lale jiip im koot ko an Jetro, ḷeo jemān lio pāleen, im ej barāinwōt priest in Midian, ear āñin men in mour ko ilo āne in jeṃaden, im ilọk ñan Sainai, toḷ eo kwōjarjar. Im juon enjeḷ Ta in enañin kabwilōñlōñ? Etke wōjke eo ejjab bwil? Ijja ṃōk etal im lale. Ak ke Irooj ear lo bwe Moses ear raakḷọk, ear kūr ñan e jān bwiljin wōjke eo im ba, Moses, Moses. Im ear uwaak im ba, Ña e. Im Anij ear ba, Kwōn jab bar raaktok. Kwōn utūk juuj kaṇe aṃ, kōnke ijeṇe kwōj jutak ie ekwōjarjar. Ña ij Anij an ro jiṃṃaam, Anij an Ebream, Aisak im Jekob. Im Moses ear pinej mejān, kōnke ear mijak in kalimjek Anij. Im Irooj ear ba, Iar lo an ri Ijipt kiiñtaan armej ro do, im iar roñ aer kūr, iar roñ aer kūr bwe in lọmọọren er jān ro rej kōṃakoko er. Ña ilukkuun jeḷā kōn joñan aer eñtaan. Iar wanlaḷtak bwe in lọmọọren er jān ri Ijipt im kadiwōj er jān āne in Ijipt ñan juon āne eo ewāmourur im eḷap, juon āne eo ewāmourur kab obrak kōn men in jeraaṃṃan eo an ri Kenan, ri Hit, ri Amor, ri Peres, im ri Hiv, kab ri Jebus, ro rej jokwe ie kiiō. Iar roñ an armej ro do kūr bwe in jipañ er, im ij lo an ri Ijipt kanooj kiiñtaan er. Kiiō ij jilkinḷọk eok ñan ippān kiiñ in Ijipt bwe kwōn tōl armej ro do jān āne eo āneen. Im Moses ear ba ñan Anij, Ewi wāween aō naaj maroñ in ilọk ñan ippān kiiñ in Ijipt in im kadiwōj ri Israel, ke ña ij jab juon armej eo ewōr bōnbōnin? Im Anij ear ba, Inaaj pād ippaṃ. Ñe kwōnaaj kadiwōjtok armej ro jān Ijipt, koṃ naaj kabuñ ñan eō ioon toḷ in. Im men in en kein kaṃool ke iar jilkinḷọk eok. Im Moses ear ba, Ñe inaaj ilọk ñan ippān ri Israel ro im ba, Anij an ro jiṃṃaami ear jilkintok eō ñan ippemi, renaaj kajjitōkin ippa im ba, etan kiiō ta eo inaaj ba ñan er? Im Anij ear ba, ña eo, ña e. Eñin men eo kwōn aikuj in jiroñ er, eo eta ña, ak jilkintok eō ñan ippemi. Kwōn kōnnaanōk ri Israel bwe ña ij Irooj, Anij an ro jiṃṃaer, Anij an Ebream, Aisak im Jekob, ear jilkintok eok ñan ippāer. Eñin āt eo etan ñan indeeo. Eñin āt eo ro ilo epepen ko tokālik renaaj keememeje eō kake. Kwōn ilọk im kọkweḷọk ri tōl ro an ri Israel ippān doon im jiroñ er bwe ña, Irooj Anij an ro jiṃṃaer, Anij an Ebream, Aisak im Jekob, ear waḷọk ilo kanniōk bwe kwōn jiroñ er im ba, iar itok in lo wāween an ri Ijipt kōṃṃan ñan koṃ. Kōn men in inaaj kadiwōjḷọk koṃ jān ānen Ijipt, ijo rej keiñtaan koṃ ie, im āñinḷọk koṃ ñan juon āne eo ewaemorur im obrak kōn men in jeraaṃṃan, āne eo ānen ri Kenan, ri Hit, ri Amor, ri Perez, ri Hiv, im ri Jebus. Armej ro do renaaj roñjake eok. Innām kwe kab ri tōl ro an Israel, koṃ naaj ilọk ñan ippān kiiñ in Ijipt in im ba, Irooj, Anij an ri Hibru, ear waḷọktok ñan ippemi. Kiiō kōmij kajjitōk bwe kwōn kōtḷọk aṃ etal ñan ippān ak āne jeṃaden iuṃwin jilu raan bwe kōmin katok ñan Irooj am Anij. Ijeḷā ke kiiñ eo ejāmin kōtḷọk aṃ diwōjḷọk ñan ñe enaaj wōr men ko renana rej waḷọk ñan e. Kōn men in, inaaj kōjerbal kajoor eo aō im kaje ri Ijipt kōn men in kaamijak ko inaaj kōṃṃani ijo. Innām enaaj kōtḷọk koṃ. Inaaj kōṃṃan bwe ri Ijipt ro ren kautiej koṃ im ñe koṃ naaj ilo ṃweiie, kajjojo kōrā renaaj kajjitōk ippān kōrā in Ijipt ro rej jokwe ippāer im ippān kōrā ro rūtiej bwe ren leḷọk aer nuknuk im kein tōrrejab kōṃṃan jān gold im silver. Kōrā ro renaaj likūt men kein ioon ḷadik ro im leddik ro nejier im renaaj diwōjḷọk kōn jeraaṃṃan ko an Ijipt. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Koṃṃool kōn ta in kwōj jiroñ kōm ilo jota in. Jetōb Kwōjarjar, kōnono ñan kōm. Kōjerbal eō ñan kōnono ñan naan kein aṃ. Anointing eo aṃ bwe en itok ioom ioon armej rein. Kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom im ioon armej rein. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo am pojak in roñjake. Clear e būruōm ñan receive, lọjilñim ñan roñ, mejaṃ ñan loe ta eo kwōj kōṇaan bwe kōmin kōṃṃane jān naan kein aṃ. Ij lewōj aolep armej rein aṃ, rein rej tune in, rein raar kobatok. Irooj Anij, jab ñan liaakḷọk, ak kōmin receive ilo jota in. Kōjerbal karijeraṃ ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen and amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Rūkaki Paul, len Anij aikuj jipañ ṇe aṃ ñan bar ukok in pālle. Amen. Juon ukok in Ṃajeḷ im juon ukok in pālle. Amen. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jota in, Anij ej roñjake aṃ kūr. Kaḷapḷọk ṃokta mic eo an rūkaki eo bwe en eṃṃan amro flow ippān doon. Anij ej roñjake aṃ kūr. The Lord answers your call. Im jota in iar bōktok bwebwenato in Moses. And tonight I brought the story of Moses. Bwe kōjro en kalimjek wāween an Anij kōjerbal Moses. For us to see how the Lord used Moses. Ilo an kar leḷọk ñan e eddo. As he gave him responsibility. Jiroñ e bwe en ilọk ñan ippān kiiñ eo. And I told him to go to the king. Im kōnono ippān kiiñ eo. To speak with the king. Kōn armej ro an Anij. For the people of the Lord. Ālikin an Anij jiroñ Moses. After the Lord has spoken to Moses. Ej itok elōñ kain concern ko. Many concerns come upon ñan ippān Moses. To Moses. Kōn wāween an naaj ilọk. About how he shall go im kōnono ippān kiiñ eo. And speak to the king kōn armej rein. About the people. Ear face juon iien eo epen ñan e. He faced a hard time. Ilo an naaj ilọk im kōnono ippān kiiñ. As he will go and speak to the king. Ejaje ta eo enaaj kōṃṃane. He didn't know what he shall do. Ilo bar juon wāween. In another ways, Moses ear jab jeḷā wōn eo ej kōnono ippān. Moses didn't know who he was speaking with. Ear meḷọkḷọk kiiñ im kiiñ. He forgot the King of Kings. Ear meḷọkḷọk wōn eo ej kōnono ñan e. He forgot who he was speaking with. Ak Anij ear kōnono ñan Moses. But the Lord spoke to Moses bwe en ilọk to go im kadiwōj armej rein jān ānen kōṃakoko. Take the people out of bondage. Nōṃba 1. Number 1. Anij ear kāālōt Moses. The Lord chose Moses bwe en ilọk in kōnono ippān kiiñ eo. To go speak to the king. Kōn armej ro ilo aer pād ilo eñtaan. About the people that were in bondage. Ilo iien in armej rein rej pād ilo eñtaan. In this moment that they were in bondage. Baibōḷ ej kwaḷọk. The Bible states bwe Anij ear roñ ainikieer. That the Lord had heard their voices. Anij ear roñ ainikien armej rein. The Lord heard the voice of the people. Ilo aer kūr ñan e. As they called upon him bwe en jipañ er. To help them out. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj. Let's see what the text of the Lord says to us tonight. Ilo jota in. Exodus 3 jebta im 7 eoon. Exodus 3 and 7. Ej kwaḷọk ijin. It shares here. Irooj ear ba. The Lord said, Iar lo an ri Ijipt keeñtaan armej ro do. I have indeed seen the misery of my people in Egypt. Iar roñ aer kūr. I have heard them crying out. Iar roñ aer kūr bwe in lọmọọren er. I've heard them crying out because of their slave drivers. Jān ro rej kōṃakoko er. I am concerned about this. Ña ilukkuun jeḷā. And I know kōn joñan aer eñtaan. About their suffering. Aolep iien ñe kōjro ej kūr ñan Anij. Every time that we call upon the Lord, Anij ej roñjake ainikieṃ. The Lord hears your cry. Ijo kwōj pād ie. Where you're at. Ijo kwōj eñtaan ie. Wherever you're in bondage at. Ijo kwōj ejjeḷọk aṃ maroñ ie. Where you have no more options in. Ak ilo iien eo kwōj kūr ñan Anij. But the moment you will call to God, Anij ej roñjake aṃ. The Lord hears you cry. Baibōḷ ej kwaḷọk. And the Bible states Anij ej roñ aṃ kūr. That the Lord hears you cry. Im ej lọmọọren eok. And he brings salvation to you. Ij jab kea eo joñan situation eo kwōj pād ie. I don't care what situation you're in. Ij jab kea eo joñan nañinmej eo kwōj pād ie. I don't care what illness you're in. Ij jab kea eo joñan problem eo kwōj pād ie. I don't care how much of a problem you have. Ak ilo iien eo kwōj kūr ñan Anij. But the moment that you will call upon God, Anij ej roñjake ainikieṃ. God hears your voice. Aolep ren ba Anij ej roñ ainikieṃ. Everyone said, "The Lord hears my voice." Amen. Ilo iien eo kwōj wanlaḷḷọk. In the moment you go down, Ilo iien eo kwōj pād ilo eñtaan. The moment you're in bondage, Ilo iien eo kwōj iioon men ko repen. The moment you're facing hardship, Ak ilo iien eo kwōj kūr ñan Anij. But the moment you call upon God, Anij ej roñjake. The Lord hears you. Ak ilo side eo an Anij. But in the side of the Lord, Ejjeḷọk men epen ñan Anij. There's nothing too impossible for him. Kwōj keememej ke bwebwenato in Elijah? You remember the story of Elijah? Ilo an kar jiroñḷọk kiiñ rein. When he had told the kings, Im ba aolep men ko repen. Saying all the hardships, Epidodo ñan Anij. It's not too hard for the Lord. Ej kwaḷọk ilo 2 Kiiñ. It shows in 2 Kings chapter 3, 3 jebta. Im 18 eoon. And verse 18. Aolep men ko repen. All the hard things Repidodo ñan Anij. Are not too hard for the Lord. Ta eo kwōj face i jọteen in? What are you facing tonight? Ta eo kwōj go through i jọteen in? What you're going through tonight? Ejjeḷọk men eṇ epen ñan Anij. There is nothing too impossible for God. Imaroñ ke encourage eok ilo jọteen in? Can I encourage you tonight? Bwe Anij eḷap. That the Lord is great. Jān ta eo kwōj face i ilo jọteen in. Greater than what you're facing tonight. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ ba, Look at your neighbor and say, Anij eḷap jān ta eo kwōj iioone. The Lord is great than what you're facing. Men eo kein karuo. Secondly, Anij ear jilkinḷọk Moses. The Lord sent Moses Bwe en tōl armej ro. To lead the people. Bōtaab, However, Moses ear kajjitōkin Anij. Moses questioned. Ear wōr pere ippān Moses. There was doubt with Moses. Ilo iien in Anij ear ba ñan e. The moment when the Lord has spoken to him. Im Moses ear ba, And Moses said, Ewi wāween? How am I able to? Ewi wāween an naaj ilọk? How am I able to go Im kōnono ippān kiiñ in Egypt in. To speak to the king of the Egypt Im kadiwōjtok armej rein. And bring the people out? Ke ña ij jab juon eo. I am someone Ewōr bōnbōn in. That no one knows of. Kwōjeḷā ke ej pād kajjitōk in ippān? You know, this question comes upon us. Kwōjeḷā ke ej pād ḷōmṇak in ippān? You know, this thought comes to us. Kōjro jab maroñ in kōṃṃani men ko reḷapḷọk. We're not able to do great things. Kōnke ejjeḷọk bōnbōn in ro. Because no one knows us. Ak imaroñ ke ba ñan eok ilo jọteen in. But can I tell you tonight, Ilo iien eo kwōj kūr ñan Anij. The moment you will call upon God, Anij ej roñjake. The Lord hears Aṃ kūr. Your call. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. We'll give a clap offering. Elōñ jet iien jej kōṇaan. There's sometimes we desire. Ak elōñ jet iien Anij ej kōṇaan lelōñḷọk kōj. Sometimes the Lord wants to elevate us Ilo bar juon level. In another level. Ak kōn an pād kōḷmānḷọkjeṇ in. But because of this mindset in us. Jej itok jān baaṃle ko rettā. Oh, we come from a family that no one knows us. Jej miss opportunity. We miss out on the opportunity. Jej miss ta eo Anij ej pojak in letok. We miss out on what the Lord was wanting to give to us. Ebajjeet? Why? Kōn an pād kōḷmānḷọkjeṇ in ippād. Because of this mindset that's with us. Im meḷọkḷọk. We forget Anij eo ej letok ñan kōj. that the Lord gives us Men in kabwilōñlōñ. the miracles. Amen. Jen lale ṃōk respond in an Anij ijin. Let's see the Lord's response here. Ña ikōṇaan ṃōk kwōn lale ilo 12 eoon. I want you to look at verse 12. Ej ba im Anij ear ba. And God said, Inaaj pād ippaṃ. I will be with you. Inaaj ta? Inaaj pād ippaṃ. I'll be what? I will be with you. Amen. Ilo iien eo kwōj ba ejjeḷọk aṃ maroñ. In the moment that you have no more strength. Ilo iien eo kwōj pād ilo juon iien eo epen. In the moment that you're facing hardship. Ilo iien eo kwōj pād ilo iien eo eṃōrā. Moments that you are dry. Im kwōj kūr ñan Anij. And you call upon God. Anij ej pād ippaṃ. The Lord is with you. Amen. 12 eoon. Verse 12. Anij ear ba. And God said, Inaaj pād ippaṃ. I will be with you. Ñe kwōnaaj kadiwōj armej ro jān Egypt. If you will bring the people out from Egypt. Im koṃ naaj kabuñ ñan eō. And you will worship me on this mountain. Amen. Meḷeḷein kōjro jab make iarro. Meaning we are not alone. Kōjro jab make iarro. We are not alone ta eo kōjro ej iioone. in what we're facing. Armej rein raar iioon juon iien eo epen ñan er. The people were facing hardship. Ilo an armej rein keeñtaan er. When they were in bondage. Ilo an kiiñ in keeñtaan er. When the king had put them in bondage. Ak Baibōḷ ej kwaḷọk. But the Bible states bwe ilo iien eo rej kūr ñan Anij. that in the moment that they called upon God, the Lord heard aer kūr ñan e. their call. Wōn in ej kōnono ijin? Who is speaking here? Anij in ej kōnono ijin. It's God that's speaking here. Jekdọọn wōn ro kwōnaaj ilọk im kōnono ippāer. No matter who you will go speak to. First class. First class. Mid class. Mid class. Ro utiej ro. Or those that are above. Ro rebuñbuñ. And those that are famous. But the Bible states that I will be with you. Meaning, kōjro ban mijak. We will not be afraid to speak with anyone. Why? Kōnke Anij ej pād ippaṃ. Because God is with you. Amen. Jet iien jej mijak. Sometimes we are afraid in kōnono ippān ro reutiej. to speak to those that are famous in high class. Amen. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin. But you see what it says here? Inaaj pād ippaṃ. I will be with you. Amen. Ro utiej kab rūttā. Noble or humble, ak ña inaaj pād ippaṃ. But I will be with you. Amen. Ta ear kōṃṃan bwe kiiñ eo en attention? What made the king to come to attention? Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo 19 eoon. I want you to look at verse 19. Ej ba ijin. It says here, Ijeḷā. But I know ke kiiñ eo ejāmin kōtḷọk ami diwōjḷọk. that the king of Egypt will not let you go ñan ke ewōr unless men ko renana ej waḷọk ñan e. a mighty hand compels him. Kōn men in. With this, inaaj kōjerbal kajoor eo aō. I will stretch out my hand. Anij in ej kōnono ijin. This is the Lord speaking here. Inaaj kōjerbal I will use kajoor eo aō. my power im kaje and bring compel, kaje ri-Ijipt rein. Bring compelment to the Egyptians. Kōn men in kaamijak ko inaaj kōṃṃani ijo. With the wonders that I will perform amongst them. Innām enaaj kōtḷọk koṃ. After that, he will let you go. Amen. Ta eo ej kōṃṃan bwe jen jeḷā ke ewōr Anij? What makes us know that there's a God? Ta eo ej kōṃṃan bwe jen jeḷā ke ewōr Kiiñ in kiiñ? What makes us know that there's a King of Kings? Jet iien. Sometimes, jeḷak iioon men ko renana. When we face bad things, jejeḷā wōn in Anij. We know who God is. Jet iien. Sometimes, jeḷak iioon men ko repen. When we face hardship, jejeḷā wōn in Anij. We know who God is. Jet iien. Sometimes, jeḷak nañinmej. When we are in illness, jejeḷā wōn in Anij. We know who God is. Im ḷak jet iien. But at times, kwōj jino aṃ bar rọọllikḷọk. You begin to go back im kōmaroñroñ eok. And bring power to yourself. Strengthen yourself. Armej rein raar pād ilo area in. These people were in this area. Amen. Ālikin an Anij kwaḷọk an aiboojoj. After the Lord performed all the miracles, men in kabwilōñlōñ ear bōk jikin. All the miracles took place. Im Moses. And Moses ear jino an kajoor. Began to be im kōṃṃane ta eo Anij ear jiroñ e. And did what the Lord told him to do. Kwōjeḷā ke Anij ej roñjake aṃ jar. You know the Lord hears your prayer. Anij ej roñjake aṃ kūr. The Lord hears your call. Ilo iien eo kwōj ṃōjṇọ. In the moment that you're weak. Ilo iien eo kwōj make iaam. In the moment you're alone. Ilo iien eo kwōj face-i ta ko kwōj face-i. In the moment you're facing what you're facing. Im ilo iien eo kwōj kūr ñan e. And in the moment you call upon him, ej roñjake he hears aṃ kūr. Your call. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? What is Jesus telling us today? Anij ej roñ aṃ kūr. The Lord hears your call. Amen. Anij ej roñ aṃ kūr. The Lord hears your call. Anij ej roñjake aṃ kūr. The Lord hears your call. Ilo iien eo kwōj kūr. In the moment you call upon him, Anij ej roñjake. The Lord hears. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Give a clap offering to Jesus. Reiwōj ñan armej ṇe ilo left kab right. Look at your neighbor im ba ñan e. And tell them, Anij ej roñjake. The Lord hears you call. Amen. Anij ej roñjake aṃ kūr. The Lord hears you call. Im jọteen in. And tonight, ña ijaje ta eo kwōj face. I don't know what you're facing. Ijaje ta eo kwōj ioone. I don't know what you're going through tonight. Ak Anij ej roñjake aṃ. But the Lord hears you call. Kwōmaroñ in jab kūr ilo juon ainikien. You may not call in a voice. Ak būruoṃ ej kūr ñan Anij. But your heart cries out. Im Anij ej roñjake. And the Lord hears. Anij ej attention. The Lord brings attention to himself. Anij ej roñ aṃ kūr. He hears you call. Jutak ijo kwōj. Stand on to your feet. Amen. Anij ej roñ aṃ kūr. Anij ej roñjake ad kūr. Ña ikōṇaan in encourage eok ilo jọteen in. Meñe kwōj face iien men ko reppen. Bōlen kwōj ioon men ko reppen ilo mour. Ak ilo iien eo kwōj kūr, Anij ej roñjake. Amen. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad kautiej e. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Bōlen kwaar kobatok ilo jọteen in im roñjake message in ilo jọteen in. Irooj ej kōnono ñan eok ilo jọteen in. Kwaar kobatok. Ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ij kōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Bōlen kwaar kobatok ilo online, kwaar kobatok ilowaan ṃwiin. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Ak kwō jañin itok ñan Irooj. Ñe kwe in, ij kōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ña inaaj kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ilo ad joḷọk jidik iien im kōttar. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Revelation 3:20. Ilo ej jutak ilikin aṃ aor im kōḷḷaḷḷaḷ. Wōnṃaantak. Jisōs ej kōḷḷaḷḷaḷ ilo būruōṃ. Ñe kwōj pād ilo online, likūt ilo comment eo aṃ ba ña in juon, ña ikōṇaan itok ñan Jisōs. Jisōs koṃṃool. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Aiboojoj eo aṃ Irooj. Ewōr ke juon? Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar e. Wōnṃaantak. He knows my name. He knows my name, Jesus. He knows my every thought. He hears and he hears me when I call. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe kwōn allōñ naan in jar kein jelōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin, Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō im jokwe ilo būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Kwōj aō Anij, kwōj aō Ri-lọmọọr, im kwōj aō Kiiñ. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo jọteen in. Kōṃṃan bwe naan in en seal ilo būruōm. Ilo wiik in, ilo allōñ in, ta ko kōmij face i, Irooj, kwōnaaj roñ am kūr ñan eok. Im jọteen in, ij lewōj aolep armej rein raar kobatok ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Jọteen in jekōṇaan kōjenolọk jidik iien. Kwōkōṇaan itok im kōjenolọk eok ijin ṃaan. Itok im bar charge. Ilo an worship team wōnṃaanḷọk wōt, ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan aolep ri Kristian. Itok im kōjenolọk eok ijin im cry out ñan Irooj. Come on, wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Joḷọk jidik iien ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Hallelujah. Come on, worship. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Kōjro ej aikuji Anij. Kōjro ej aikuji. Itok im kōjenolọk. Aṃ pād ijin. Kōmij kōttar eok. Ro ilo online, come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kōjenolọk eok ijo kwōj pād ie. Kōmij kōttar eok. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en lotok eok. Kōmij kōttar eok. Jesus, Jesus. Aṃ pād ijin. Kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok. Oh, Jesus. Kōmij kōttar eok. Oh, kōmij kōttar eok. Aṃ pād ijin. Eṃṃan ijin, kōmij kōttar eok, Jesus. Kōmij kōttar eok. Oh, riana nana mama setere. Kōmij kōttar eok. Come on, kōtḷọk eok ijo kwōj pād ie. Kōmij kōttar eok. Aṃ pād ijin ijeṇ ña e. Ña e ij jutak iṃaan mejaṃ. Ña e ij jutak iṃaan mejaṃ. Irooj koutiej im aiboojoj. Irooj koutiej im aiboojoj. Ña e ij jutak iṃaan mejaṃ. Ña e ij jutak iṃaan mejaṃ. Irooj koutiej im aiboojoj. Kwōn kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar itok, Jetōb Kwōjarjar itok. Kwōn kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar itok, o, kōtḷọk. Kwōn kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar itok, Jetōb Kwōjarjar itok. Kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok. Aṃ pād ijin. Lord, this is our heart cry. Kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok. Jesus. Kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok. Aṃ pād ijin. Oh, receive it, claim it. Oh. Ña e ij jutak iṃaan mejaṃ. Ña e ij jutak iṃaan mejaṃ. Irooj koutiej im aiboojoj. Irooj koutiej im aiboojoj. Ña e ij jutak iṃaan mejaṃ. Ña e ij jutak iṃaan mejaṃ. Irooj koutiej im aiboojoj. Kwōn kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar itok, Jetōb Kwōjarjar itok. Kwōn kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar itok, o, kōtḷọk, kwōn kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar itok, Jetōb Kwōjarjar itok. Hallelujah. Oh, Jesus, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Aikuj eok Irooj. Kwōn O, ña ij lewōj eok Jisōs, ña ij lewōj eok, ña ij lewōj aolepen aō. Surrender. Lord, I surrender. Jesus, Lord, I surrender. Oh, I surrender all I need. Jesus, Jesus, Jesus. Lord, I surrender. Jesus, Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all I need. Lord, I surrender. Oh, Lord, I surrender. Jesus, Lord, I surrender. Jesus, oh, Jesus. I surrender all of me. Oh, we surrender, Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all I need. Come on, jen lōñ ṃaan, lōñ ṃaan. Yeah. Lord, I surrender. Oh, Lord, I surrender. Oh, I surrender all of me. Hallelujah. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj diwōjḷọk, Irooj Anij, ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan aolep family kein. Rein raar tune in. Irooj, ña ij jar bar juon alen, jar kōn naan in bwe en seal ilo būruōm im kōmin mour kake. Ña ij lewōj kōm iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Rein raar tune in, Irooj Anij, bwe kōjeraaṃṃan in en itok ioom. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, amen, amen. Well, Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj, jeraaṃṃan, kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service in, ro ilo online barāinwōt. Kōjwōj aolep ro raar kobatok. Amen. Okay, jeraaṃṃan, koṃṃool.